that's the melty one, yr un toddi, gwyneb toddi. Dyn ni'n cael lot o hwyl. Mae'n crew great, actually. Mae'n crew absolutely lovely. Mae'r actorion i gyd yn lovely, so dyn ni'n cael lot o hwyl. Fi'n credu'r ffaith bod ti dal yn meddwl bod hi'n rili ifanc a mae'n gallu gwneud beth bynnag mae'n moyn. A mae bach o hwnna yna fi. Dwi'n anghofio bod fi'n yn 50 i a falle weithiau fi'n meddwl bod fi yn 20 fi. Ond fel o'n i'n gweud o'r blaen, fi'n credu bod hwnna'n rili bwysig i weld maen nhw ar canol oed yn byw bywyd fel maen nhw moyn a ddim yn poeni os bod pobl yn barnu nhw. Mae'r ddrama yn cyffrous ac yn gyfrinachol ac yn wych. Fi, pryd bynnag fi gallu'n eisiau dod nôl i Gymru weithio yng Nghymru ac hefyd yn Gymraeg os fi gallu, a wedyn oedd cael cyfle i wneud hwn ar ddrama safonol yn rhywbeth o'n i rili eisiau gwneud.